Kurbungbel thuonthu. Khaw pakhata hin Kurbungbel ti mi tlangval pakhat a um. Hmelsiet dan chu minung i sim thiam chi lo khop i hmelsie a si. A ruong le raia khat lam le khat lam a eu ton. A ruh le rang khal a kawi khelh khelh ti thei a si. A mit thuk zia le ṭauruok khal sur sela a mit a hnawm thei lo ding ti khop hial i mit thuk a si fawn. A hnar le a kawi la la fawn i hleia a hmur vun a sa i a pir hliau hliau bet fawn. A mit men le a chau fawn. Chu hleia a biang ruh khat lam le khat lam a ki del del i a hmai a pen sawl bet lai hrih fawn. Fala chu vun sim lo a mi papi tak ngial hmanin ngainatu, rualpi ṭhattu le duhtu a nei lo. Chui ruanga a nupi a tawng thei lo i ama te pahmei i khawsa a si. Ni khat chu umhar li lengin ihkhun para zau phain khua a ruot pha rero lai fanga chaichim zinghnam phun khat pakhatin a luanglu zo i vak rero a hun hmu. A hung tho i chaichim chu a kai i a sa ka ei ding tin a ruot. A chaichim chu a hun that tum i chaichim chun, "Ka pu Kurbungbel, zangfa khawruotin i that hram hram, i thlah hram hram aw. Na ṭul mi nupi ka lo hawlh ding," a ti. Kurbungbel chun a zum thei lo. Chaichimin ziang ti lamin nupi a hawlh sak thei ding ti sete hman a ruot ban lo. Asinan chaichim i zangfa a dil rero ruanga zangfa za ti a hun ruot suok i a thlah sal. Chutin a thlah mi chaichim khal chu thaw suokin a fe i fala pathum umnak in pakhata a va lut i a nu le pa an rak um. Chutei nupa hnena, "Nan fanu pakhat talin Kurbungbel ti mi tlangval pasal i nan neihter lo a si len, nan chi kuangin nan chi mit thluh ding," ti mi ṭawngkam lawng va ṭawngin phivir a tlan chih nghal. Chutei nupa chun an thin a pit nasa, an fanu pawl an zauh i a Kurbungbel vek pasal i hun neih ding chu pamhmai an ti nasa. Tlangval ṭha ṭha le mi dawh dawh neih tumnak i laia a Kurbungbel ngelchel vun neih ding khal chu kan neih lo le kan chi kuangin kan chi mit thluh zik fawn. Khi vek makpa i hung chang ding chu, tiin a khawruoharin an thin a nuam thei hrim hrim lo. An fanu upa bik chu lo fehnak i sin a rung tlung. A nu le pa chun, "Nute, kan chi kuang chi mit thluh ding maw Kurbungbel neih na duh?" tiin an sut. An fanu khal chun, "Kurbungbel neih hnak chun kan sungkua i chi mit le chi mit," a ti san men. An chi kuang chi mit ding chu an ruot ngam si lo. An fanu lailak kha lo fehnak i sin a rung tlung le i an nupain, "Nute, Kurbungbel neih maw kan chi kuang chi mit thluh na duh deu?" tiin an rak sut lala. An fanu khal chun, "Kurbungbel thawi na yawk hnak chun kan chi kuang chi mit le chi mit," tiin a ti ve. A nu le pa chu an beidawng nasa, "Hi mi kan thi thluh ngai ngai maw ṭul ding?" tiin thin thar phah ching chun an fanu nauta bik chu an rak nghak ngiau ngi. "Kan fanu nauta bik i a duh lo ah chun kan chi kuangin kan thi ral thluh men ding si khawh," tiin an khawruo a har sin sin. An nghah ngiau ngiau mi an fanute chu a rung thleng. Thudang sut lovin, "Nute, Kurbungbel neih maw kan sungza i chi mit thluh ha na duh?" tiin thu an rak sut hmaisa bik. Van ṭhata an fanute chun, "Kan sung chi kuang chi mit thluh hnak chun ka va nei mei kei chu," a ti i an thin chu a hung nuam nan. Kurbungbel vek neih ding chu an ruo a har nasa, ṭahpi tlak tluka an ruot. An fanute hranga chun thih thawi thuhmun tlukin an ruosak. Chutin an fanute chu Kurbungbel thawn an nei aw. Mai duh zawng a si lo i hleia hmelse tuk thawi hun nei awk khal chu ti vun ruosak hnak hin a har ding dan chu ziang maw chin chu vun suangtuosak thei. Van zoa a sang i, lei zoa a pit ti bangin an insanga nawmnak le lungawinak a um in a um thei si lo. Thih a ṭih ruangah lo le zawn a ruah thiam ruangah har duah deuin a tuar chuah men. Ni khat chu nga kan thler ding an ti i, tikaw lama an khawsenin an suk thluh. Chui lakah kurbungbel khal chu a tel ve. Hru an sut i, ngaleng ṭha ṭha an thi i an kai zawk rero. Kurbungbel khal chu tikawnga ngathasawn thawn an tawng a ngelchel ve. Ngathasawn chun, "Ka pu, inthlah hram aw, na hmelsiet hi ka lo er ding," a ti. Kurbungbel khal chun, "Ka hmelsiet hi rem thei le er thei thil khal a si lo ding," a ti san ve. Asinain ngathasawn khal chun, "Kan paw nih hnahthing ziang hman i dai dah lo mi khi va ṭawt aw la, kan sak lam i tili ziang hman i dai lo sunga ka lo khawlh ding," a ti. Kurbungbel khal chun tili khat lam kap i zan thing hnah chu a va lak hnuah, ziang hman i dai dah lo tili thiang sungah chun an feh. Ngathasawn chun kurbungbel chu a khawlh i, a thing hnah lak mi chun a taksa a vun zut i, a hnahthing i dai ngahnak i piang chu a taksa a hung no. A taksa a mawi deu deu. Chutin a taksa dang dang a rawtsak hnuah tlangval hmel mawi ngai ngaia a hung chang. Hi pa hi kurbungbel a si ti hman theih theih nawn lo ding tiangin a hung ṭha sal. Kurbungbel chun lungawi ten ngathasawn chu a thlah sal. Kurbungbel chu a ṭha lutuk thlang i a mi papi hmanin a zauh an khawp thei nawn lo. An pawl ngaih thlang, a kiang kapah an her zawk rero. Zan lam khua a simin an nga kaih cheu phurin an hung tlung so. Kurbungbel chu a nupiin sangka hramin a rak zauh i a thlen ding khua chuanin a rak nghak ring ring. Asinain kurbungbel a va thleng chu a rak thei thiam nawn lo. Kurbungbel chu a thil khal chawisaktu um nawn loin amah ten a ṭhum. A nupi chun mang bangin a zauh zawk rero. Khui lam mikhual ha si ding tiin a ruat men. A pasal ra tlung ding chu a nghak i kawtthler lam chuanin a ding ring ring. Kurbungbel khal chu a mang a bang thlang i, "Ziang ha na zauh i khua na chawn?" tiin a sut. A nupi khal chun, "Ka pasal ra tlun ding ka nghak," a ti. Kurbungbel chun, "Keimah hi ka si," a tinain an nu chun a zum thei lo. A nupiin a zum thei nawn lo tikah kurbungbel chun, "I zum lo a si le ka sur pawl tla khi vung zauh aw la," a ti. A bawm sung vung zauhna khaw a pai sur an san mi le an mai thil le ri pawl a vung hmu. Chui si chun a zum thlang i a lungawi lutuk le a aipuang kha a pasal zauh phah chun a thil ri pawl chu ṭha ten a ret khawm hai. A lungawi lutuk hi um ngaihnak thei loin a mang tla a maw a ruat aw. A thup ten a nawi a zawk rero. Asinain mang chu a si lo. Kurbungbel chun, "Ka pui sur kha kan san mi kha ngate thawn vung pe aw," a ti. A nupi khal chun a pate chawih ding nga chu kengin a khengin a keng i an sur thawn a hei pek. An sangkai sin, "Kha nan sur, ngate tla ka lo chawih," a ti i a dunglam hawiin a tin sal vur vau. A nu le a pa chu an mang a bang. Ni danga a nu le a pa in a leng i tin sal ding khua a ruahnakah chan saupi a rei ṭheu. Tuizan bul zianga chang ha si ding an ti. An fanu upa bik chu, "Va zauh aw," an ti. Va zauhna khaw tin a thiam nawn lo i a tap bang ta. Tin ti a nei nawn lo ruanga a naunu an hi thlah sal. Anih khal a va tap ta ve. An mang a bang i a nu a va pawk. A nu khal chu tin a thiam nawn ve lo i an fanu, an nufa thum chun an tang thluh. An pa bik a mang a bang thlang i, chu bang i thil chu ziang an chang ha tiin va zauh khaw. Zauh thanungza a makpa chu an sungzain an rak hil vial vi kha a va hmu. Chutin an pa chun an sungten a va hruai suok sal. A unu pahni chun an naunute an nah sik. An mai pasal dinga an duh sal nan a chang thiam nawn si lo. Awlawksawng vansang lamin an um. Ni khat chu Kurbungbel chu kawla puan buk ka phur ding a ti i khualtlawn a tum. A fe hlana a nupi chu ka hung tlun sal lai hlan lo in lenga rak suok aw hlah. Na u le pawlin an lo that ding, tiin a tiam ta hnuah a khualtlawn sung ei in ding ziang hmuah hmuah a tuahsak thluh ta. A nupi chu naupai hrin thlapi thawn khual a tlawnsan ta. An pa a feh chun a unu chu a ra i, "Ka nau aw, nan vawk in fate a nei," a va ti. A naunu chun, "Ka hmu zo," a rak ti san. Tawkfanga, "Nan sia in fate a nei, ra zau hnik," a ti lala. A nau chun, "Ka hmu zo," a ti san tho tho. A bum thei lo ne ta bika chun an kawt ka thingpi para pepawk a si a vawk. Chuti a vawk phah chun, "Ka nau aw, ra suok hman, ka pepawk sep awk laia kawlrawn in nan pa a hung tlung ka hmu," a ti. An pa chu hmuh ve duh tuk thlang khaw. "Khui maw?" a ti a va suok. A unu chun a pepawka chun a tau ter i a sep. Napin a sep, a sep i a sep tlak. Khawhrum sunga a tla. A tlak nak chun naute khal chu a suok. An nu faten an suok thei nawn lo i chui hmuna chun an um ta. A unu chu ka naunu a thi zo tiin a ruat i Kurbungbel i nupi ka si thlang ding ti ta hrat in a puma thawlpi a be i farai bangin a rak thuam aw. A tlak thei lo nak dinga puan sia in a ṭawn hrem. A umzia a farai a bang ve thlang i Kurbungbel kha a khualtlawn zika an unaupa in a tan ta ruanga a ra thlen sal tika a nupi a i ruat seh tinak a si. Chutin Kurbungbel i nupi, Kurbungbel i inpi chu a rak nghak. Ni khat chu Kurbungbel chu a hung tlung so ve. An khawhnar a thlen tikah lilawn hnuoi hawrkuam sungah chun a nupi chu naute thawn a vun hmu. Kurbungbel chun, "Khatawkah ziang han a ti?" a vun ti. A nupi khal chun, "Ka u in i thlak a si hi," a rak ti. A bawm a ṭhum i an nu faten a vung chawi i a puan buk sungah a san i a phurh. In a va thleng i a nupi pian keng in a nupi i unu chu a va hmu. Kurbungbel chun, "Tui ka nupi chu ka nupi hlun a va bang lo ve," a ti. A nupi khal chun, "Ziang ruanga maw?" tiin a sut. Kurbungbel chun, "Na ti a hal ding ti zu ha mi pek thiam ta lo," a ti. A nupi khal chun, "A si ngai e, ka nghilh pang," a ti i a vun pek. Tawkfanga, "Tui ka nupi chu hlan i ka nupi va bang lo ve," a ti tho tho. A nupi khal chun, "Ziang ruanga?" tia a sut sal. "Na khualtlawn banga, na khualtlawng banga na ril a rawng ding ti i rawl mi pek thiam ta lo," a ti. "A si ngai e, ka nghilh pang," a ti lala. Tawkfanga, "Tui ka nupi chu a hlan i ka nupi a va bang lo ve," a ti tho tho. "Ziang ruanga?" tia a sut sal lala. Kurbungbel chun, "Ziang han a phurh ti i ka thil phurh tla suah le zauh tum ta lo," a ti. "A si ngai e, ka nghilh pang," a ti i an pai puan buk phurh mi chu va kauna khaw a naunu kha a va hmu. Ningzak tuka a lau i, "Phui law," a ti, an sangka lam hman in tlan ngam loin hmuanchar lam ek hmun in a dawp suak i, ningzakin a pai ina a tin hlau. Kurbungbel chu a nupi a fate thawn lungawi le nuamin an um lan ta. Thawnthu roling khawkham an sim bang, "Ngathai sawn er Kurbungbel an ti," tia hla sakna le hnu tiang an run hmang. Lungawi.